Malo le galulue talofa lava o tala mai Ausetalia. O le a le oo ona talimalo Vitoria i taaloga a Malo o le Taupulega po o Commonwealth Games o le 2026 ona o ni faaletonu tau le faatupeina o le faamoemoe a le a faaaoga le tupe sa faaagana mo lea faamoemoe mo se isi faaputugatupe fou. O le folasaga lea mai le Faigamalo a Vitoria i le aso faamaonia e le Premier o Daniel Andrews. O le faamatalaga e faapea ua le gafatia le tau mo le talimalo ai lea faamoemoe, taua e Andrews o le mea moni, o le tau mo le faatupeina o le taligamalo i taaloga ia e le o le 2.6 piliona sa fuafua i ai a latou paketi, a o le a itiiti mai e 6 piliona ma e ono oo lava i le 7 piliona. Fai mai le Premier, o le a ia le aveesea mai ni tupe mai falemai ma aoga ia faatupe ai lea faamoemoe, ma e ono sili atu lava lona tau. Na ia faailoa foi o lo o faaauau pea lava feutagaiga e le i maea, a o taaloga ia o le Commonwealth sa fuafua mo le aso 17 agai le 29 o Mati 2026, sa fuafua e faataunuu taaloga i faaitu e pei o Geelong, Bendigo, Ballarat, Gippsland ma Sherberton. O lo o faia nei se suesuega i se kamupani Ausetalia latou te faafaigaluegaina tagata i galuega leipa ona o tuuaiga e faapea o tagata faigaluega Pasefika o lo o faafaigaluega i faatoaga i Kuiniselani ua leai ni sifi e tuuina i ai ma ua oo ai nisi i tulaga ua leai ni fale e nonofo ai ma leai ni tupe e talafo i aiga. O le lipoti a le ABC ua faailoa ai o le Komesina o Sulufaiga a le Fair Work ma le Matagaluega o Galuega ua faia nei ni a latou suesuega i le mataupu lenei e aofia ai le kamupani o le Links Employment. Fai mai le Australian Workers Union, le AWU, pe a ma le 190 tagata faigaluega mai vaega eseese o le atunuu ua faaoo atu faasea e faatatau i le kamupani lea le Links Employment. Fai mai ia tagata faigaluega e pei ona faailoa i le lipoti, ua faamatau atu i latou i le faaleaogaina o latou visa e le kamupani, a ua faaletonu lava ia le tulaga o mea o lo o nonofo ai. O nisi ua fia foi i aiga a ua leai ni tupe e totogi ai flights. E le o i ai se tali a le kamupani lea i le fesootai atu a le ABC i lea mataupu. E toalua ni tagata mai atunuu i fafo atu o Ausetalia ua molia i le gaoia o tupe e silia ma le 2 miliona o le tau o fale i le taimi na gaoia ai ia le silia ma le 60 o fale i le itu i saute sasae o Melepone. Tauaina e leoleo ua o latou maua e silia ma le 80 kilo o oloa na gaoia i laua ia e aofia ai se vaega tele lava o tupe, jewelry, o ato taugata ma lavalava, fai mai na taofia mai le uta lea ae toe o ni nai itulā aveesea ma le atunuu. O ia oloa na maua i se container lauoloa e talitonuina na gaoia e ni tagata Lithuania e toalua e 50 tausaga o le isi ma le isi e 37 tausaga i le va o Me 2022 ma Iulai 2023. O le aso Lulu talu ai na pueina ai i laua ia, a ua faailoa e leoleo e 12 masina o latou mataituina gaoioiga i laua ia i se suesuega na galulue faatasi ai ma le Australian Federal Police ma isi ofisa faaletulafono faava-o-Malo. E tele se tete o Ausetalia ua tuuina a latou faamanatu e faatatau i le misela ina ua lipotia se alii mai Jakarta na faimalaga mai i Ausetalia a o aafia i le misela. O le soifua maloloina i Kuiniselani na latou faailoa o le tagata lea e le i iloa o lo o aafia ina ua malaga atu i Brisbane, ui ane i Melepone i le aso 3 o Iulai. Fai mai leoleo na taunuu lea alii i le malae vaalele i Melepone a o le i agai atu i Brisbane i se malaga a le Qantas, a ua fautuaina tagata sa faimalaga i le aso lea i le malae vaalele i Melepone ma Brisbane ia siaki mo ni auga. Sa afea foi e lea tagata nisi nofoaga a o i ai i Brisbane. O auga o le misela e amata lava i le faalogoina o auga e pei o le fulū, tafe le isu se i tulou, mumata, matale, ae sosoo ane ai ma le fiva ma le mageso. E vave ona pepesi le pa'i tino, ia aemaise lava i tagata e le o faia uma tui puipui. Ma le tala mulimuli o lo o i ai se alii e 21 tausaga o lo o sailia ina ua sola ese mai ma le falepuipui i le itu i Saute o Niu Saualese. O James White na mulimuli vaaia i le falepuipui Cooma i le lata i le 5 i le afiafi ananafi, faamatalaina o se alii Apoliki. Fai mai leoleo o lo o masalomia o lo o malaga agai atu i Guildford po o Sydney foi, ma ua fautuaina e leoleo so o se tasi e silafia ia logo vave atu leoleo ae aua ne i agai i ai se tasi. Tala ia le Radio Samoa mai Ausetalia i lenei aso Lua, feiloai foi a taeao mo se faaopoopoga. Soifua.